Bujejwe kuronsa muri make imfungurwa zikwiye abenegihugu bose, gutyo umunwa wose uronke ico ufungura kandi n'umufuko wose uronke amafaranga. Muri kino gice rero ca gatatu c'umwaka w'2020 ushira umwaka w'2021, mu bushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, twararanguye ibitari bike mu ntumbero yo gushika kw'ihangiro twari twihaye. Muri byinshi byaranguwe, tuvuge bikuru bikuru biri mu bisata bitandukanye. Hariho kugwiza umwimbu w'ibiterwa bitandukanye, hamwe no kugwiza umwimbu mu bworozi, hamwe no kuwuhesha agaciro. Hariho gukingira no guteza imbere ibifasha kugwiza umwimbu. Hariho kugwiza umwimbu w'ibiterwa njabukamazi, kunagura ubushakashatsi bufatiye ku biterwa n'ubuhinga butandukanye, hakabaho kandi gutunganya neza amasoko y'amazi. Hariho kandi guteza imbere no gutunganya ku buryo burama amashamba, kuyatunganya, kunagura ibibanza vyononwe bivuye na bimwe vyo gucukura amabuye, umucekeri n'ibindi, kurondera uburyo kugira ngo iyi migambi yose turiko turarangurwa ishoboke kurangurwa ku rwego rw'igihugu. Hariho gushiraho kurwanya ibyo, gushiraho ku mwanya ibyo kwisungwa mu kugira amakarata ibimwama mubona bijanye n'ibihe, yerekanwe ku munsi ku munsi ingene igihe kiriko kiragenda, gutyo n'abenegihugu bakamenya ingene bavyifatamwo igihe imvura igwa ari nyinshi cangwe ari nkeyi.